Burundi n'igihugu nyabagendwa kandi bizogenda neza, tuzobafasha kugira ngo bashobore kuronka uburenganzira bwo kwinjira mu Burundi bitagoranye. Leta nimwe tuzokorana n'ababijejwe kugira ngo umuntu yoroherwe yinjire, adandaze, ashore, amenyekanisha ibidandazwa vyiwe, hanyuma afashe no kungura ubwenge abandi, nawe nyene agende yunguye ubwenge abandi, bitamanje guca mu nzira zigorana, hazobaho koroherezwa kuza mu Burundi. Jacob nkabandi umunyabanga ntayegayezwa mu bushikiranganji bujejwe kugwaruka inkino n'imico kama, tukaba twateguye runo rubanza rwo kumenyekanisha ibikorwa tugiye gukora bijanye cane cane no kubundikira imigambi y'iterambere iciye mu burimyi n'ubworozi ku mugabane wa Afrika. Nivyo turabona yuko ku mugabane wa Afrika haracari intambwe itari mu bijanye no kubungabunga canke no kubundikira imigambi y'iterambere iciye mu burimyi n'ubworozi. Abantu barafise imigambi, mbe iyo migambi uyimenya gute? Umaze kuyimenya uyibundikira gute? Imaze kubundikirwa itezwa imbere gute? Imaze gutezwa imbere ija ku isoko gute? Ni ukuvuga ikintu kija ku isoko rero kiba carabundikiwe neza, hanyuma kikaja ku isoko caberuwe mugabo kandi kimeze neza. Muri iyo ntumbero rero Uburundi bwahavuye buronka ikibanza ciza mu gutunganya rino hayanishwa gurishwa cane cane bifatiye ku migambi y'iterambere mu burimyi n'ubworozi ku mugabane wa Afrika. Byahora bitunganya mu bindi bihugu bitandukanye. Ino ncuro ya 11 rero mu nama yabereye muri Tunisie, Burundi bukaba bwararose amahirwe yo gutegura rino hayanishwa gurisha, kumvo yuko twabonye yuko Uburundi bwabonetse yuko bufise ugwaruka n'abakenyezi bakerebutse kandi bumva imigambi. Iyo migambi itegezwa kuja habona kugira ngo nabo nyene iyo migambi ishobore kuja ku rubuga, ishobore kuja habona ku mugabane wa Afrika kugira ngo babone ko nabo nyene bariko baratera imbere. Muri iyo ntumbero rero duhamagariye abafise imigambi itandukanye, yaba mu burimyi n'ubworozi, yaba mu bijanye n'amahinguriro, imigambi yose yaba ari mito mito, minini y'umwanya muto canke igihe kirekire, kugira ngo bashobore kuza guhayanishwa n'abandi ibihugu byo ku mugabane wa Afrika, ariko kandi n'ibindi bihugu byo ku isi bihora biza muri iyo nama. Utarenze impinga yibaza yuko iwabo ariho bacumba ubugari bunini, kandi akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Urashobora kwibeza yuko utera imbere utaramenya yuko abandi bateye imbere gusumba. Urashobora kwibaza yuko ufise umwimbu ukwiye ntumenye yuko abandi bafise umurengera kandi bariko barawugwiza. Intumbero ya mbere no kumenyekanisha ibikorwa n'imigambi n'ingene bashobora kubundikira imigambi cyane cyane ivuye mu burimyi n'ubworozi kugira ngo ishobore kuzana umwimbu ukwiye. Kubundikira imigambi bizana umwimbu ukwiye. Wa kabiri no kumenya no kunonosora no kwiga ingene bashobora gutunganya iyo migambi. Wa gatatu naho ni isoko kugira ngo abantu bashobore kuronka isoko, barabaha abandi ingene babitunganya n'ingene bateye imbere, hanyuma natwe Uburundi twirate aho tugeze. Urabona yuko dufise ugwaruka n'abakenyezi bafite imigambi myinshi, no kuvuga tuzokunguka ubumenyi, hanyuma twungure n'abandi ubumenyi. Ubwa kabiri turonke isoko, hanyuma ubwa gatatu n'abandi baronke isoko mu Burundi. Ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika riciye mu gisata caco ca African Agribusiness Incubation Network barafise ibiro hano mu Burundi, kandi ubaserukira yari ngaha. No kuvuga integuro twatanguye tuzitegura, nabo nyine bari kumwe bakamenya ivyo turiko turategura, nabo badaduha intumbero tukanazikorerako, nabo baratubwira ati hagezweho ibi tukabikorerako, niyo batubwira ati gwa rubanza rwageze mu bumwe bwa Afrika bemeye ico gikorwa kandi bemeye ko abandi bazoza tukabikorerako, niyo batubwira ati burya rero hazoza naka tukabikorerako, niyo batubwira ati ibihugu bimaze kwiyandikisha gushika ubu nibi tukabikorerako. Mu ncamake turiko turakorana neza n'ubumwe bwa Afrika. Hanyuma ku bijyanye na hano mu Burundi naho nuko leta y'u Burundi yashoboye kwemera ico gikorwa yuko gifise akamaro keza,
bisigaye turiko turabikora neza. Hanyuma amenyesha makuru duhereye ngaho i Bujumbura dufite intara zitanu, tuzogira umwanya mwiza wo kuza turasigurira abandi no mu ntara zitandukanye, dutumako n'abamenyesha makuru bari hariya mu ntara kugira ngo nabo nyene babitahure. Tuzohuka cyane kubera uravye umuvuduko w'ibikorwa dufise muri ku kwezi kw'indwi n'ukwezi k'umunani, urabona yuko Burundi buriko buraronka ubutumwa buvuga ati twebwe twifuza yuko mutunganye n'amahiganwa guhera ku munsi wahejeje kuwa Mungu itariki 5 gushika itariki 7 n'umunsi mpuzamakungu, akaba ari n'inama y'abahinga. Umunsi mpuzamakungu hari igiswahili bavuze bati mu Burundi mutegura, kandi twihweje ingene muri ko muravuga igiswahili na cyane na culture, turasabye mutegure uno munsi mukuru itariki 3 gushika itariki 8 tuzoba tufise kino gikorwa kibijanye n'intunganyo zo kubungabunga no kubundikira imigambi y'iterambere. Itariki 10 gushika itariki 12 tuce tugira ikindi gikorwa gishobora kuza gutumirwamo isi yose, ibijanye n'ugwaruka, amahoro n'umutekano, cyo kimwe n'ubutare. Urumva yuko turiko turagira intambwe iboneka mu bijanye no gutegura amakoraniro cyo kimwe n'inama mpuzamakungu. Sinaho gusa n'ayandi mahiganwa yaba mu nkino, yaba mu byo gwaruka, yaba mu by'imico kama, baguma badusaba ko bibira hano mu turiko turatorokanya kugira ngo bishogera neza. Iki gikorwa rero kiri mu bikorwa bimwe ubumwe bwa Afrika no umuryango wa yase byasabye ko byobera hano mu Burundi kubera ijunja n'ijambo ubu no mwaka Burundi bufise. Ubumwe bwa Afrika yemeye kugira ngo biterere abo bafise imigambi mito mito itarakura, bataronka umutaho ukwiye, kugira ngo nabo nyene barabe ingene boshobora kubafasha. Tukatubeshimira ibanki y'ubumwe bwa Afrika ingene yumviye gufasha abantu bato bato, aba banini nabo bashobore kwifasha hamura bazamura abandi mu bigende neza. Naho dushobora gushima inama ijanye n'urudandazwa na business biko turakorana n'ubumwe bwa Afrika uko abandi bahora babikora ariko tuzokora. Burundi n'igihugu nyabagendwa kandi bizogenda neza, tuzobafasha kugira ngo bashobore kuronka uburenganzira bwo kwinjira mu Burundi bitagoranye. Leta nimwe tuzokora n'ababijeje kugira ngo umuntu yoroherwe yinjire, adandaze, ashore, amenyekanisha ibidandazwa vyiwe, hanyuma afashe no kungura ubwenge abandi, naho nyene agende yunguye ubwenge abandi bitamanje guca mu nzira zigorana. Hazobaho koroherezwa kuza mu Burundi.